Malkhung yagnar maya ngai lahar ni gerong merok kelai thangka twisao PR03N0772 number ni Hyundai company ni I10 Malkhung tai kitchen bagino harakati sio Malkhung kajak borok tai driver patimung patika srang salni phungo jompujola blog ni bisramgol thanan bisi khogni pathalia ghat ni waring bari ni 8 nong lahar kotor nukne rok sai khanaraka Malkhung belakhe dojak udaipur ni simil lembosra thanan bagi haimani jorauno yagnar maya ngai waring bari amchayo lahar kotor ni kelai thango gerong merok khai abo bai buphang rok bai thangbaika farang khawi borok kongwa phaine phika ulo thak dukhmane rokno sakni nogor horka nugnai rok lembu sora khoro busu tong gari bo bosachung daibe sini malik sini o jaga ke pojak mo pot abo sini abo ibatala ne yang area ke warung khojak ro sini pathalia warang bari na pathalia gat kya subli hata gari accident mane apnar o jaga no kammo ka waring baril lama songmuni bukhogono ja pungo uripuni gari lembu sana thana paipo gari driver bono malik horksano ja ba tamo bahai ke boro accident ka saimia mane obo bisi tangsa ka saimia ja pai ayang lama saita bijon bukha kala philjagwi ayang obo kata kebo nimaro kam har timani kuno kare driver no hoksa gari o horksa gari obo boda ka mani mo muka waran bari pathalia gat na mane ibata kasih am haja ibata kasih oke ningor tabu ge kuthuk phaibani am pore police ok phai sabir khara police ok phai thangka puilawa er pore ok phai service phai kata phai puno last obo malangya bo hai phiruk thangka